awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a la ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve g'awˇ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi, ngaˬ hui ve a loˍ taˇ pehˍ te tuˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lawˬ le ngaˬ hui chaw. G'uiˬsha maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ a maˇ na yuˬ maˇ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ laˇ chehˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ lawˬ le. Aˬ hk'e le, hpaˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo fi fi chiˇ baˬ laˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ lawˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve tuˬ kanˉ tuˬ kaꞈ yawˇ caꞈ laˇ taw laˇ chehˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ te k'o maˇ g'a caˇ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te leh hk'aˬ hk'e naˉ te kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o maˇ g'a caˇ lawˬ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a caˇ ve lawˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ chaw ngaˬ hui te leh, ngaˬ hui te htaˇ g'a ve dawˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui te ve chi kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ te laˇ htaˇ, dawˇ leh te hk'awꞈ nawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ heˆ k'o awˬ ha hpu maˇ huˉ peꞈ leh maˇ shehˍ k'ai laˇ k'o kanˉ kaꞈ te hk'awꞈ nawˇ tuˬ maˇ heˆ le. Teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ k'o lehˬ maˇ jawˬ maˍ le, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ a loˍ dawˇ leh ngaˬ hui te ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ chi teˇ hkui lehˬ le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te g'a ve kaꞈ ngaˬ te g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ liꞈ hkawˇ bawˬ leh liꞈ hkawˇ ka g'a ve chi kaꞈ ngaˬ te g'a ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu maˇ hpeꞈ maˍ laˇ k'o ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Ngaˬ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ jaw law le. Cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ ngaˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ law, yawˇ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ law, gaˬ laˇ chehˇ law k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, ngaˬ Liꞈ hpu awˬ taw g'aw leh le, ngaˬ maˇ mawˬ ve kaꞈ hk'aiˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ te gaˇ ve, video te gaˇ ve, a shu htaˇ teˇ shiˉ kaꞈ te gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ ve video htaiˍ tuˬ chi pa haˉ ciˇ cawˬ laˇ leh le, yaꞈ nyi k'awꞈ te g'a leh, yaꞈ nyi k'awꞈ te laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ a shu htaˇ teˇ shiˉ, shiˉ tawˆ awˇ nyi le, shiˉ tawˆ awˇ nyi leh shiˉ tawˆ ngaˇ nyi caˉ caˉ yaꞈ maˆ hk'a dehꞈ mawˬ laˇ ve le. Oˇ ve hk'a dehꞈ mawˬ laˇ ve yoˬ le. Chi maˇ hk'ai hk'a k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi maˇ g'a le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw lo biˆ laˇ ve tiˉ te laˇ ve yoˬ le. Te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hk'ai hk'a ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ yaꞈ maˆ htaꞈ maˇ sho ca ve yoˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ Awˬ ha hpu ve awˬ co-e htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu ve awˬ co-e htaꞈ pa taw leh Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ lawˬ le. Na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ le. Maˇ na yuˬ leh maˇ henˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ shuˉ-e ve yoˬ le. A shu htaˇ, A suh htaˇ teˇ shiˉ hk'awꞈ le, shiˉ tawˆ chi peˬ maˇ peuˬ ve, oˇ ve aꞈ le. Oˇ ve shiˉ tawˆ awˇ nyi htaˇ, shiˉ tawˆ awˇ nyi teˇ haˉ htaˇ yaꞈ maˇ mawˬ ve le. Awˉ lawˉ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ, hk'aˆ sheh paˍ leh hk'aˆ sheh ma leh, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ yawˇ shu paˍ ehˉ ngaˬ hui shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ lawˬ le. Ngaˬ hui meh heh hkuˇ k'ai ve lawˬ le. Heh hkuˇ k'ai ve mawˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Mawˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, hk'e te hk'aˆ sheh paˍ meh hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. A viˉ ma-oˬ k'oˆ laˇ le, nawˬ haˉ pui k'o ehˉ teˇ maˬ cawˬ. Heh hk'aw haˉ pui k'o teˇ maˬ cawˬ k'oˆ le. Haˉ pui k'o nawˬ ve hk'aw ngaˬ hpaꞈ shuˉ teˇ maˬ hteˇ aˉ. Nawˬ ve hk'aw ca zuhˬ. Yaꞈ hk'aˇ leh haˉ pui k'o nawˬ ve mawˇ yeˬ hehnˇ jaˇ k'o, mawˇ yeˬ hkeh caꞈ maˇ hpu hehˉ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ leh, ngaˬ hui meh k'ai leh haˉ pui k'o oˇ ve hk'aw zuhˬ ve yoˬ le. Hk'aˆ sheh paˍ hk'aˆ sheh ma k'o nawˬ awˬ naˍ paˉ awˬ zuhˬ ve, yawˇ shu paˍ ngaˬ hiˉ nehˬ k'o chi awˬ hawˉ paˉ zuhˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te zuhˬ aˉ leh zuhˬ ve ceh tiˉ nawˬ le hk'e te aˉ leh, yaꞈ e ve yoˬ, k'ai ve yoˬ le. Yaꞈ e ve mawˇ haˉ pui k'o hawˉ, oˇ ve kaꞈ hpawˇ te leh oˇ ve g'uˇ chi hk'e le, oˇ ve htuˉ shiˍ miˇ, po shiˍ miˇ chi g'uˇ chi te a ve le, awˬ hkeh awˬ hkeh oˇ hk'e te a ve, oˇ hk'e te ve yaꞈ e ve yoˬ le ngaˬ hui meh. Oˇ ve yaꞈ e leh mawˇ awˬ hawˉ teˇ htaˇ gaˬ leh meh, iˉ kaˆ g'uiˬ cuˬ teˇ maˬ cawˬ lawˬ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ cuˬ oˇ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ cuˬ oˇ ve yaꞈ la k'o piˉ piˉ te lawˬ le hk'e te leh, hk'aˆ sheh paˍ k'o, oˇ ve iˉ puˉ k'oˍ teˇ maˬ yuˬ leh oˇ awˬ hawˉ hko ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hawˉ hko ve yoˬ le. Iˉ kaˆ chi piˉ piˉ te k'o mawˇ awˬ hawˉ tiˉ piˉ k'ai ve le hk'e te leh, oˇ awˬ hawˉ hko ve iˉ kaˆ maˇ loꞈ e lawˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ chi, ngaˬ kaꞈ puˉ k'oˍ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ leh mawˇ awˬ hawˉ hko ve yoˬ le. Ngaˬ ve hk'aw k'o iˉ kaˆ biˇ peuˬ biˇ la ve yoˬ le hk'e te leh, hk'aˆ sheh ma meh hk'aˆ sheh paˍ deˇ ve k'oˆ ma le. Chaw mawˇ hpehꞈ kaꞈ iˉ kaˆ hko kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ hko, mawˇ iˉ kaˆ ce kuiˬ awˬ hko ehˉ k'oˆ leh deˇ piˇ yoˬ le hk'e te leh, iˉ kaˆ oˇ ve hko pehˬ aˉ leh ngaˬ meh daꞈ miˇ cawˬ law k'oˆ ma le. Daꞈ miˇ, daꞈ miˇ iꞈ ve oˇ ve daꞈ miˇ lonˉ ve, oˇ ve paw piˇ ve k'oˆ le, oˇ ve paw leh, yawˇ shu paˍ k'o ngaˬ hk'awꞈ nawˉ heˆ toˇ ve le. Hk'aˆ sheh paˍ leh hk'aˆ sheh ma ngaˬ hiˉ nehˬ, hk'aˆ sheh paˍ yawˇ hiˉ nehˬ k'o ngaˬ hiˉ nehˬ hk'awꞈ nawˉ heˆ toˇ le. Daꞈ miˇ paw piˇ ve le, ngaˬ daꞈ miˇ paw leh yaꞈ k'aw te k'ai ve yoˬ le hk'e te ve. Mawˇ gaˬ leh, mawˇ yaꞈ meh yaꞈ k'aw k'awꞈ ehˉ teˇ maˬ cawˬ law maˇ le. Yaꞈ k'aw k'awꞈ ehˉ oˇ ve hk'aw, oˇ gaˬ leh ngaˬ meh hk'e k'oˆ piˇ k'o, nawˬ hui choˬ kaꞈ, choˬ kaꞈ meh meh caˇ laˇ haiˬ jaˇ ceˇ mehˍ, meh caˇ laˇ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ k'oˆ piˇ law le. Meh caˇ laˇ cheꞈ la mehˍ k'oˆ piˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh daꞈ miˇ hk'a dehꞈ paw piˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ paw piˇ leh shiˍ k'ai ve. Oˇ awˬ nu awˬ teˇ htehˉ k'ai ve, a lo, yaꞈ k'aw lonˉ le, yaꞈ k'aw lonˉ ve daꞈ jaˇ, shiˉ ehˉ te leh, shiˉ ehˉ te leh awˬ g'euˆ kaꞈ baˬ ehˉ te leh shiˍ, awˬ g'euˆ ba daꞈ jaˇ le shiˍ, shiˍ oˇ ve hk'aw, shiˉ ehˉ yaꞈ k'aw lonˉ ve hk'aw teˇ tawˍ ehˉ g'a k'ai aˉ le, oˇ teˇ tawˍ ehˉ g'a k'ai aˉ. Oˇ teˇ tawˍ ehˉ k'ai leh ngaˬ nyi ma hk'aw meh hk'e dawˇ law le. Oˇ, ngaˬ kaꞈ teˇ nyi k'o lehˬ, shi yaꞈ k'aw chi g'a tuˉ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh, nyi ma hk'aw hk'e te dawˇ laˇ leh chiˇ ehˍ nawˇ la ve yoˬ le. Chiˇ ehˍ nawˇ la ve awˬ, suhˍ naˍ liꞈ 32 naˍ hti gaˬ lawˬ le yaꞈ suhˍ maˇ shawˉ htaˇ. Oˇ hk'e oˇ ve teˇ oˇ ve mawˬ aˉ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ le teˇ nyi k'o lehˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, shi yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ g'a toˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ lehˬ yonˍ ve yoˬ le. Shi, shiˉ ehˍ te leh a lo awˬ g'euˆ kaꞈ baˬ ehˍ cawˬ ve yoˬ le. Shi, oˇ ve yaꞈ k'aw oˇ ve daꞈ jaˇ le. Nawˬ taꞈ yaꞈ la htaˇ k'o yaꞈ k'aw maˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh oˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ ehˍ nawˬ gaˬ leh yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ lo le. Yaꞈ k'aw nuˇ hk'e ve maˇ g'a mawˬ jaw sheˍ le. Shiˉ ehˍ te leh awˬ g'euˆ baˬ ehˍ te leh, oˇ hk'e te leh oˇ teˇ tawˍ ehˉ toˇ k'ai leh oˇ hk'e te aˉ leh, ngaˬ nyi ma hk'aw hk'e te dawˇ aˉ leh chiˇ ehˍ nawˇ la ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ maˬ k'o, shiˉ tawˆ ngaˇ nyi htaˇ le, ngaˇ nyi htaˇ maˇ shawˉ htaˇ yoˬ oˇ ve kaꞈ, oˇ maˇ shawˉ htaˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ maˇ mawˬ ve oˇ teˇ pawˆ kaꞈ hk'aˇ sheh paˍ hk'aˇ sheh ma ngaˬ hui yoˬ le. Nyiˇ haˉ caˇ caˇ mawˬ laˇ ve k'oˆ ma le. Oˇ teˇ haˉ awˬ hk'aˬ hk'e te mawˬ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui meh nuˇ moˍ cawˬ kuiˬ awˬ lo k'oˆ ve le. Moˍ cawˬ kuiˬ awˬ meh shu giˇ keˬ kuˇ te aꞈ hk'e le te aꞈ lawˬ le, kuˇ te leh shu cawˬ k'oˍ aꞈ ve, shu taˍ oˇ ve shu taˍ hpfuhˇ ve cawˬ k'oˍ aꞈ lawˬ le. Shu taˍ hpfuhˇ ve cawˬ k'oˍ aꞈ ve oˇ ve hk'oˆ, chaw chi ma ma hpuˇ miˬguiˬ aꞈ ve hk'a biˇ le. Oˇ hk'e te leh, hk'aˇ shehˍ paˍ hk'aˇ shehˍ ma meh nuˇ awˬ na piˇ htawˇ hk'oˆ miˬ chaˇ le. Hk'e te yawˇ shu paˍ ngaˬ hiˉ nehˬ meh oˇ, oˇ hk'oˆ paˇ lo k'ai leh oˇ shu taˍ yuˬ ciˇ a leh mvuhˇ awˬ hawˉ nyi peꞈ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ awˬ hawˉ nyi peꞈ chehˇ ve meh miˬguiˬ chi meh Bawˇ shiˍ hk'e le law mehˍ le, miˬguiˬ chi bawˇ shiˍ hk'e le loˉ-e te law mehˍ, naˆ tawˆ loˉ-e te law, bawˇ shiˍ hk'e le cawˬ law mehˍ miˬguiˬ chi ce. Oˇ hk'e te leh, nuˇ awˬ nyi yaꞈ pe chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh, hawˉ hk'aˇ paˍ oˇ ve, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ chi hk'e te leh, yawˇ shu paˍ k'o choˬ ngaˬ hawˉ g'oˇ a ve le. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ laꞈ sheh hk'e te leh yuˬ leh, ngaˬ awˬ hk'oˆ hk'e te leh, yawˇ meh haꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, oˇ hk'e te nyi leh hk'e te leh k'oˆ laˇ ve le. Nyi k'oˆ laˇ ve le, miˬguiˬ chi luˬ la paˇ neˇ yoˬ k'oˆ le. Miˬguiˬ chi ve lehˬ, miˬguiˬ luˬ leh paˇ neˇ yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ suhˉ k'awꞈ pa yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Miˬguiˬ chi ve awˬ suhˉ k'awꞈ pa yaˇ gaˬ k'oˆ leh, miˬguiˬ chi chaꞈ chiˇ jaˇ peuˬ k'oˆ laˇ ve le. Miˬguiˬ chi meh naˆ tuˉ naˆ hoꞈ-e te leh, mvuhˇ naˆ tuˉ naˆ hoꞈ awˬ kaˍ awˬ lo, aˉ po k'oˍ-e k'oˆ leh behˬ nehˬ behˬ nehˬ ve, hk'e te ve chi ma ma suhˉ chi hawˉ ca kaˬ lo, oˇ hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, oˇ awˬ nu awˬ beˆ maˍ laˇ ve le, oˇ ve hpaˇ, oˇ awˬ nu awˬ beˆ maˍ laˇ ve, oˇ ve lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ dawˇ cawˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ paˉ awˬ k'o awˬ g'euˆ baˆ-e cawˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ teˇ paˉ awˬ k'o awˬ g'euˆ baˆ-e, teˇ paˉ awˬ k'o naˆ tawˆ-e, naˆ tuˉ naˆ hoꞈ-e te chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ maˇ g'a na nyi hkawˇ nawˇ lawˬ le. Hk'e te leh, oˇ nyi oˇ hk'e k'oˆ maˍ chehˇ leh, mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ ca kuˬ miꞈ law k'oˆ maˍ le. Mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ ca kuˬ miꞈ leh, oˇ hawˉ hk'aˇ paˍ oˇ ve na piˇ ve, Chi ve nawˬ miˇ ma laˇ k'oˆ leh na piˇ lawˬ le. Oˇ ve hpaˇ hk'e te, hawˉ hk'aˇ paˍ oˇ ve meh, maˇ heˆ-oˬ, maˇ g'a heˆ daꞈ sheˍ ve, chi teˇ hkeh mawˬ daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ sheˍ ve k'oˆ piˇ lawˬ le. Oˇ hk'e te a leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ choˬ hoˉ a laˇ mehˍ. Ngaˬ mvuhˇ laꞈ sheh ca caˉ piˇ shaˍ k'oˆ leh, oˇ awˬ paˍ awˬ miˇ ma laꞈ sheh ca caˉ piˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui nehˬ laꞈ sheh ca caˉ piˇ mawˬ le. Hk'e te leh oˇ ve hpaˇ laꞈ sheh ca caˉ piˇ chehˇ htaˇ, hk'aˆ sheh paˍ meh ngaˬ geh laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ geh laˬ leh hk'e k'oˆ laˇ le, A viˉ-oˬ, chi ve hpaˇ saˍ laˍ mehˍ k'oˆ laˇ le. Chi hpaˇ saˍ laˍ mehˍ, nawˬ tawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ mehˍ k'oˆ laˇ le ngaˬ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ le, hk'aˆ sheh paˍ oˇ hk'e k'oˆ laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ leh yawˇ meh oˇ laꞈ sheh caˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ le. K'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hk'oˆ laꞈ sheh oˇ hk'e te k'awꞈ taˍ laˇ ve yoˬ le, a sheh htaˇ hk'e le. Oˇ hk'e te k'awꞈ taˍ laˇ leh, ngaˬ yawˇ k'oˆ laˇ ve le, Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le oˉ k'oˍ taˇ piˇ ce le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le mawˬ daꞈ k'o laꞈ sheh caˉ daꞈ k'oˆ laˇ ve le. Laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, ha lehˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw daꞈ leh kuˉ daꞈ ce le. Laꞈ sheh caˉ daꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ te maˍ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ mvuhˇ awˬ hpawˇ mawˇ mvuhˇ maˬ laꞈ sheh caˉ maˍ caˉ le te maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te yawˇ kaꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ lehˬ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ laꞈ sheh caˉ daꞈ ce le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ piˇ ve chi Buddha baˬ daˍ g'uˇ naˬ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ, Buddha baˬ daˍ k'oˆ ve yoˬ le, ngaˬ k'oˆ maˇ chaˆ le. Buddha baˬ daˍ hk'e le, oˉ k'oˍ taˇ piˇ k'oˆ laˇ ve le. Buddha baˬ daˍ lehˬ oˉ k'oˍ piˇ ve yoˬ ce. Hkriꞈ yaˇ lehˬ oˉ k'oˍ maˇ piˇ k'oˆ laˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ lehˬ laꞈ sheh caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh, oˇ hk'e k'oˆ peuˬ leh, ngaˬ meh yaˇ paˍ yawˇ shu paˍ meh ngaˬ laꞈ sheh g'awˬ leh nuˇ k'ai ve yoˬ le. Nuˇ k'ai leh, hk'aˆ sheh ma paˇ ca meh te ve, yawˇ shu paˍ meh oˇ shuˉ shaˍ kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma le, nuˇ meuˬ cawˬ kuiˬ awˬ kaꞈ shuˉ shaˍ cawˬ law. Oˇ shuˉ shaˍ ca nyi a yoˬ k'oˆ leh oˇ k'ai ve te ve, shu heh gehˆ tiˇ a ve awˬ hk'aw, g'aˆ hpuˉ e te ve le. G'aˆ hpuˉ e hpuˉ e te leh, g'aˆ hpuˉ e ve oˇ ve awˬ hpuˉ awˬ hpuˉ awˬ mawˬ mawˬ chehˇ ve le. Miˬ hkoꞈ ehˉ hk'aw awˬ mawˬ mawˬ chehˇ ve hk'e te, awˬ hpuˉ awˬ hpuˉ hk'e te chehˇ law le. Hk'e te ngaˬ hui k'ai meh, teˇ hpaˍ k'o ponˬ hpaweh oˬ le, teˇ hpaˍ k'o maˇ ponˬ hpaweh hk'a dehꞈ uˉ chehˇ a, g'aˆ mawˬ mawˬ chehˇ a le. Hk'e te leh, oˇ hk'e te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ piˇ le, Yaˇ paˍ-oˬ laˬ-oꞈ, nuˇ kaꞈ taˍ ehˉ ca nyi a k'oˆ piˇ ve. Kaꞈ taˍ ehˉ ca nyi a k'oˆ piˇ leh, shiˍ leh nuˇ taˆ e chehˇ ve kaꞈ taˍ ehˉ maˇ g'a mawˬ a le, chehˇ nawˇ la ve yoˬ le. Ngaˬ yaꞈ maˇ hk'ai maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi maˇ hk'ai k'o chehˇ maˇ g'a le. Maˇ hk'ai baˬ k'o, yaꞈ maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ mawˬ laˇ-oˬ le. Maˇ hk'ai baˬ k'o nyi ma hk'aw lo kaꞈ shuˍ shaꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e te hk'ai baˬ laˇ k'o, kawˆ e k'ai ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve k'o le, nehˬ maˇ taˇ faˉ taˍ lawˬ le. Hk'ai maˍ piˇ le. Na paˍ k'o na leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ paˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve lawˬ le. Teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ, teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ maˆ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Yaꞈ maˆ htaꞈ maˇ na gaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ na yuˬ leh hk'a dehꞈ na yuˬ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Hk'e ngaˬ hui awˬ kuˬ hk'aw kaꞈ, ngaˬ chi hk'e te hk'a piˇ taˍ ve htaꞈ na leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui awˬ kuˬ hk'aw lo la leh, bon yaˇ hpehꞈ la ve iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ ve kaꞈ cawˬ le. Laiˉ g'aˇ gaˬ awˬ mehˍ le iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ hpeꞈ maˍ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh faˉ taˍ ve k'o lehˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ tawˇ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh jaw k'ai ve k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi k'o nuˇ kaꞈ gaˬ k'o, ngaˬ hui yawˇ na laˇ k'o k'awꞈ hk'awˆ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ maˇ cawˬ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ k'o le, nehˬ maˇ haˆ k'oˆ hk'aˬ le, maˇ k'oˆ hk'aˬ k'o teˇ nyi k'o, ngaˬ hui ve kanˉ law mehˍ le chi ve. Chi htaꞈ pa taw le, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu kaꞈ g'aw maˍ laˇ le. Liꞈ hpu awˬ taw kaꞈ Liꞈ hpu awˬ taw, Liꞈ hpu awˬ taw maˇ g'aw sheˍ htaˇ le, bon lawˬ a shaˍ le, hk'a dehꞈ k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu maˇ hpeꞈ maˍ laˇ leh Awˬ ha hpu maˇ k'oˆ, maˇ hpeꞈ maˍ laˇ k'o ngaˬ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ g'a le. Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ ve awˬ to leh nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ i shehˍ hpaˇ maˇ nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ hk'e le teh taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le teˇ haˉ le le, nawˬ ve tawꞈ laꞈ k'oˉ hawˉ lo haꞈ shaˉ laˇ leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ hk'ai maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh ngaˬ lehˬ, liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ. A pa Yeˍsuˆ, nawˬ ve Awˬ ha hpu maˇ uˉ peunˍ leh maˇ sheh k'ai laˇ k'o, yaˇ miˇ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ, yawˬ maˇ piˇ. Yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ tcuh tcuh ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ miˇ k'oˆ piˇ yawˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi g'a na paˍ g'a na ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui na chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naꞈ paw hpaw piˇ leh, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ sheˍ k'oˆ leh, yaꞈ piˇ na paˍ na ma leh, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Liꞈ hpu teˇ geh g'aw nyi shaˍ le. Liꞈ hpu g'aw nyi tuˬ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ eˍ ve 2 maˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ eˍ ve 2 maˬ, ka naˆ ehˉ 17 leh 18, ka naˆ ehˉ 17 leh 18 yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pawˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ha hk'aw mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ, zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. 18. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pawˍ leh, yawˇ hui htawˇ bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, yawˇ ve Awˬ ha hpu ngeuˍ pawˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ iˍ pawˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Awˬ ha hpu iˍ pawˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ ve Awˬ ha hpu iˍ pawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma le. Ceuˬ awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ le chi teˇ hk'e lehˬ, chaw yaˇ ehˉ kaꞈ bon maˍ chehˇ ve cawˬ law mehˍ le chi teˇ hk'e. Hpiˆ hk'aw kaꞈ tawˆ la jaˇ le, TikTok hk'aw kaꞈ tawˆ la jaˇ le, yaˇ ehˉ bon maˍ chehˇ ve kaꞈ tawˆ la jaˇ awˬ mehˍ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ha hk'aw g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hk'e yaˇ nehˬ yaˇ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˉ hkiˉ g'a htiꞈ hkanˍ chehˇ-oˬ le. Yawˇ hui kaꞈ shaˉ hkiˉ g'a htiꞈ kaꞈ hkanˍ chehˇ-oˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui kaꞈ awˬ ha hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve le, yaꞈ maˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, nehˬ maˇ hk'e le ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ maˆ awˬ hk'aw lo mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ maˆ awˬ hk'aw lo mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ yawˇ hpeꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hpeꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ yawˇ hpeꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ hpaˉ taˍ chehˇ le. Haˆ hk'ai maˍ piˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ tawˇ hkawˇ lehˬ, taˇ hpaˉ taˍ chehˇ le hk'a dehꞈ hpeꞈ maˍ piˇ le. Na paˍ k'o hk'a dehꞈ na leh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Na yuˬ leh henˇ yuˬ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, nyi ma gu leh oˇ hk'e te chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ keꞈ yaˇ kaꞈ le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Hkriꞈ yaˇ ca te la ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui aˬ hk'e liˇ maˇ hkiˆ law mehˍ le. Yaꞈ maˆ aˬ hk'e liˇ yaꞈ maˆ maˇ hkiˆ law mehˍ le. Yaꞈ maˆ Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve leh, Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve maˇ heˆ ve k'o maˇ shuˍ daꞈ maˍ le. Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve k'o nehˬ maˇ maˇ k'oˆ hk'a k'o, chehˇ maˇ g'a law mehˍ le. Hk'aw htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw tiˉ biˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu maˇ biˆ laˇ ve yaꞈ maˆ htaˇ maˇ daꞈ ve k'o, nehˬ maˇ mawˬ aˉ kaꞈ a yiˇ maˇ cawˬ law mehˍ le. A yiˇ maˇ te law nyi ma hk'aw kaꞈ maˇ biˆ laˇ law le. Nehˬ maˇ maˇ hk'ai maˇ hk'ai k'o liˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ maˆ chi chi maˇ liˇ piˇ maˇ liˇ law mehˍ le. Hk'aw htaˇ kaꞈ nehˬ maˇ hk'aw htaˇ kaꞈ toˇ a ve law mehˍ le. Ngaˬ oˇ htaˇ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ nawˬ ngaˬ nyi paˍ aˉ hk'awꞈ mawˬ a ve kaꞈ chi teˇ hkui hk'a gaˬ maˇ liˇ sheˍ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve le. Nyi ma hk'aw hk'aw htaˇ kaꞈ dawˇ mawˬ chehˇ le. Nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ ve le. Yaꞈ maˆ chi hk'e ve chi mawˬ a k'o ha lehˬ ve mehˍ le. Nyi ma hk'aw oˇ yaꞈ maˆ htaˇ maˇ daꞈ hk'e le maˇ heˆ le. Htaˇ maˇ daꞈ k'o mawˬ k'o mawˬ ve hk'e ceh yoˬ le. Chi ve k'o mawˬ k'o nyi ma hk'aw kaꞈ kawˆ-e, nyi ma hk'aw kaꞈ shaˉ-e k'ai law mehˍ le. Yawˇ Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve chi k'o, chi htaꞈ pa taw le, oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ le. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve Awˬ ha hpu iˍ pawˍ piˇ tuˬ yoˬ chi k'o maˍ le. Yawˇ ve Awˬ ha hpu iˍ pawˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hk'e kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ ce le. Chi teˇ hk'e bon maˍ chehˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le, Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, bon maˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw naˬ chaw gawˬ kaꞈ na-e laˬ tcuh laˬ haˉ na-e ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'e saˍ laꞈ teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu cawˬ ve laiˉ g'aˇ tawˆ la chehˇ awˬ mehˍ le. Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve, chi htaꞈ taˇ taˍ nehˬ taˇ k'oˆ giˇ cawˇ lawˬ le. Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve k'o, Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve k'o, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ oˇ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a k'oˆ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'e ve kaꞈ taˇ k'oˆ giˇ cawˇ lawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ lawˬ le. Nehˬ maˇ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ aˬ hk'e le, a shaꞈ hk'aˬ htaˇ teˇ co teˇ co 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 taiˍ taiˍ g'a chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ chi awˬ teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ law le. Oˇ teˇ haˉ ngaˬ hui haˉ pui k'o hk'aw ca haˉ ve hk'e shuˍ shuˍ law le. Ngaˬ hui yehˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ law mehˍ le yehˬ chi. Ngaˬ hui yehˬ tehˬ tehˬ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu taˍ ve law mehˍ le. Yawˇ gu taˍ ve yehˬ lo k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ law mehˍ le. Shiˉ-ehˍ k'oˆ leh awˬ g'euˆ baˆ-ehˍ te leh daꞈ jaˇ law mehˍ le. Nyi ma kaꞈ sha jaˇ le. Yaꞈ k'aw nuˇ ve g'a k'ai k'o lehˬ, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le yaꞈ k'aw nuˇ ve htaꞈ g'a k'ai tuˬ cuˇ caˇ leh te le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, chi kaꞈ tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ-e ve nyiˇ maˬ yoˬ le. Hk'e te leh ka naˆ ehˉ 30 heˉ leh, 30 heˉ leh 39 yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 30 heˉ leh 39 yoˬ le. Peˍtruˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ-oˬ ce le. Baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ-oˬ ce le. Chi hk'e te ve k'o ce le, chi hk'e te ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ ce le. Peˍtruˆ yawˇ hui chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ ve law mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ law mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ ve law mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o, tuˬ yaw iˉ kaˆ tuˬ ve baˆtiˆsaˬ hk'aˬ ve le. Oˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ yaˇ chaw geh tuˬ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve yoˬ. Maˇ shiˍ le awˬ lawn kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ maˇ yonˍ le, maˇ shiˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ e k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ miˇ nawˬ iˉ kaˆ tuˬ yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ leh leh, te awˬ yanˇ iˉ kaˆ maˇ tuˬ k'o G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ tuˬ ve yoˬ le. Yaˇ chaw hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ. Shu eˍ laˇ k'oˆ k'o ngaˬ kaꞈ eˍ piˇ ve ceh yoˬ le. Ngaˬ maˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ sheˍ iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ le. Te leh, teˇ pawˆ le nawˬ mehˍ shaˉ awˬ kaꞈ le, ngaˬ awˬ hpawˇ hehˉ paˍ oˇ ve kaꞈ le, yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ ve nawˬ maˇ tuˬ k'o yawˇ maˇ tuˬ k'oˆ laˇ le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ yawˇ geh ga k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ yawˇ geh ga tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ chawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ le, ngaˬ awˬ chawˇ kaꞈ a laˬ 10, 20 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hk'e geh ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ kaꞈ kaꞈ kawˉ lawˉ geh te leh kawˉ lawˉ hkawˇ maˇ shiˍ le, ngaˬ shuˍ hkawˇ maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve naˍ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˍ g'aˇ ve awˬ meh hawˉ lo tuˬ laˇ chehˇ naˍ hk'aˬ hk'e ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ le. Ngaˬ shu eˍ k'oˆ, eˍ laˇ k'oˆ k'o eˍ ve ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ nyi pawˆ te jaw ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi teˇ hk'e mawˬ ve awˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh, shehˆ nyi tuˬ hpu hk'aw lo zuhꞈ taˉ leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve chi htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ te laˬ iˉ kaˆ tuˬ ve chi, ngaˬ hui chaw iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ heˆ lawˬ le. Aˬ hk'e le, iˉ kaˆ hehˉ giˇ ve hk'e le ve hpehꞈ chehˇ ve a shuˍ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'ai gaˬ la gaˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a gaˇ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'aˬ cawˇ lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve lawˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, 39, 39 awˬ hawˉ k'awꞈ nyi sheˍ le. Awˬ lawn k'o ce, awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ chi lehˬ, nawˬ hui awˬ pon, nawˬ hui awˬ pon kaꞈ, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon kaꞈ, venˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'a kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'aˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ pon ceh maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ co kaꞈ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ co kaꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve lawˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, venˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, venˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hk'a hkanˍ yuˬ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ co-e ceh tiˉ maˇ heˆ. Venˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo ve awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh chi awˬ hawˉ lo ceh g'a ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ ma te leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo paˉ tiˉ shaꞈ hk'aˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kehˆ teh taˉ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, chaw yaˇ geh ca hu leh ca paw la leh, ngaˬ hui hkeh le awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ leh, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon le ngaˬ hui mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo geh tuˬ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh leh, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ leh ngaˬ hui htaꞈ ve hkawꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui yawˇ ve awˬ meh hawˉ lo paˉ tiˉ shaꞈ g'a hkanˍ ve lawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, nehˬ maˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ piˇ leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo paˉ tiˉ shaꞈ hkanˍ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi ngaˬ ve video chi htaꞈ hk'aˬ na g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ shaꞈ gaˇ sha ve g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, henˇ yuˬ leh te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ lawˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ shaꞈ gaˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le.